Malä kɛ nhiam. Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ kueŋ piny, banɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Bentiu kä Lɛɛr County. Kɛ kui̱ ko̱rɛ ci tuɔɔk, banɛ kɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n der subscribe kiɛ der jɛ nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn tin go̱r kɛ jɛn ɣöö der ruanydiɛ kɛ liŋ guäthni tin kɔn tuɔɔk kɛ thi̱n. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö ko̱rɛ wec kä Bentiu Lɛɛr County cɛ tekɛ gua̱a̱th. Nɛmɛ ɛ update kiɛ banɛ mɛ da̱a̱n lɛr rɔɔdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cäŋ kä 30 kä pay 11 ruɔ̱n 2023, banɛ mɛn ci rɔɔdɛ la̱r rɛy wec ɛn wi̱ni banɛ jɛ liŋ. Kɛ ŋu mi ca lat ɛ nath tin kɔ̱kiɛn tin te guäthni ti gööl kɛ kui̱ kä riɛk ɛn da̱a̱n ɛ tuɔɔk rɛy wec kä Bentiu kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n der subscribe kiɛ der jɛ nyuak bä kɛ nath kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö bi channel ba jɛ kula jɛ kɛn ciaŋ. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö ci nath ti la ji̱ wec cikɛ loc rɛy wec kä Lɛɛr County. Kɛ kɔr gua̱a̱th ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk ɛ jɛ ci naath cikɛ rɔ̱diɛn bar. Ci naath jiɛɛr rɛy wec kɛ kui̱ meny tëë kɔn ëë ca duäc. Ɛn walɛ kɛ cäŋ 30 kä pay 11 ruɔ̱n 2023, ca lat ɣöö cikɛ loc rɛy wec ɛn wi̱ni. Ca lat ben ɣöö ca ko̱r ɛn cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Lɛɛr County ca jɛ lo̱k ɛ naath tin lät kɛ kui̱ malä rɛy wec kä South Sudan. Ce̱tkɛ mɛn ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn wec South Sudan ti naar rɛy mal kä kɛ go̱o̱r kɛ ɣöö dee mal derɛ ben. Ca lat ɣöö ca South Sudan People Defense Force ca jɛ kueth duer kiɛ nath tin kɔn in jiɛn kiɛ tin ci thiay kä SPLM-IO tin ci kulɛ wä kä South Sudan People Defense Force. Ca kɛ kueth duer kɛ ɣöö kɛn, ca lat ɛn ɣöö cikɛ ko̱r ci kɛn ɛ tok kiɛ cikɛ SPLM-IO ci kɛn kɛ mak gua̱a̱th in da̱a̱n a tekɛ thi̱n kä Kaigai. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat inɔnɔ. Ce̱tkɛ mɛn da̱a̱n ŋäc yɛn, ɛn ko̱r da̱a̱n ci rɔɔdɛ la̱r rɛy wec ɛn wi̱ni ɛ ko̱r mi jiäk kɛ kui̱ kä ɣöö ca lo̱k ɛn ɣöö dee ko̱r derɛ wee wä nhiam. Kä min lo̱kɛ jɛ ɣöö ci naath ti rɛy malä kiɛ ti naar rɛy malä kɛ ɣöö ba malä da̱a̱n ɛ go̱rkɛ i̱ dee nöŋ rɛy wec kä South Sudan ba jɛ la̱th lɛt, ciɛ ɣöö dee ya̱r jɛ, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ci naath tin kɔn tin la, tin cɔalɛ ji̱ CPA kiɛ Center for Peace and Advocacy. Naath tin kɔn tin go̱r kɛ mal rɛy wec kä South Sudan, ce̱tkɛ ji̱ CPA kiɛ gua̱th nan lat kɛ mal thi̱n kiɛ naath tin kɔn tin la mal la ja̱ lat kam ni naath. Ci kɛn lat ɛn ɣöö cikɛ riɛk ɛ da̱a̱n ci tuɔɔk rɛy wec kä Bentiu kä Lɛɛr County, ci kɛn kuɛth kiɛ ci kɛn lo̱k. Ci kɛn lat ɣöö ci nɛy South Sudan People Defense Force kɛnɛ SPLM-IO ci nɛy kɛ la̱r ɣöö cikɛ duer ci kɛn lat. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Ca jɛ lat ɣöö ci South Sudan People Defense Force kɛnɛ SPLM-IO kiɛ dec ni South Sudan tin te piny Salva Kiir Mayardit kɛnɛ dec ni tin te piny Doctor Riek Machar Teny kä SPLM-IO, ci kɛn ko̱r ci kɛn dee wä kɛ mi nyieeny kɛn. Nɔmɔ ca lat ɣöö ɛ yiër mal kɛ mëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2018 ëëdan ëë ca tha̱a̱ny kɛ ɣöö dee South Sudan dee kɛn election lat, kiɛ election ɛmɔ kiɛ kui̱ny gui̱n ɛmɔ dee mal derɛ luny jɔkɔ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Ci kɛn kɛ jiök ɛn ɣöö luɔ̱thɛ ruac ɛn ca lat, nath in la ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal kiɛ international community, kɛ nath in kɔn tin la ji̱ humanitarian, kiɛ nath in kɔn tin la luäk ɛ thop kɛ kui̱ nɛn tin cuc. Ci kɛn dec ni tin kɔn tin ci ko̱r kap ɛn wi̱ni, cu nath diaal kɔn tin ci ko̱r ci kɛn kɔŋ kɔaŋ thi̱n, kiɛ nath in kɔn tin ci ko̱r tɛr ɛn wi̱ni ca kɛ kueth duer kɛ ɣöö ci kɛn mëë ca lat ɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱ malä rɛy wec kä South Sudan ca lat ɣöö ci kɛn ɛ bay. Ca duer ɛmɔ ca jɛ ka̱m kɛ kiɛ ca kɛ kueth duer kɛ ɣöö ci riɛk ɛmɛ ca jɛ go̱r ɣöö derɛ wee wä nhiam rɛy wec kä Unity kiɛ kä Bentiu kä Lɛɛr County. Ɛ ruacɛ dan ca lat ɛ nath tin kɔ̱kiɛn tin go̱r kɛ ɣöö dee mal derɛ ben rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɣöö ɛn mɛ lat kɛ South Sudan People Defense Force kɛn nath tin la SPLM-IO ca lat ɣöö jɛn ɛ duer. Kä lat jɛn ɣöö ci naath dee lɛ thiay, kä ca lat nath in kɔn tin te rɛy kumɛ kä ala South Sudan People Defense Force kiɛ kua̱rkiɛn. Ci kɛn lat ɣöö ɛn ɣöö bi naath lɛ la thiay kä SPLM-IO bi naath wä kä South Sudan People Defense Force kiɛ SPLM-IG ca lat ɣöö nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö wä naath rɛy mal kɛn tämɛ, ca lat ɣöö nɔmɔ ɛ duer. Ɛ duer kɛ ɣöö ɛ ram mi ci jiɛɛn kä SPLM-IO bɛ lɛ wä kä South Sudan People Defense Force kiɛ bɛ dec ni tin kɔn te piny Salva Kiir Mayardit, bɛ kɛ lɛ guɔ̱ɔ̱r kiɛ bɛ wä cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl. Ca lat ɣöö nɔmɔ ɛ violation kä peace agreement ëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2018 ëëdan. Kɛ jɛn gua̱th mɛn tämɛ ci nath tin kɔn tin lo̱k kɛ ɣöö bi naath lɛ la jiɛn ca wee ba duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa, mi ba wee la na defect kɛ jɛ kiɛ thiay na kɛ jɛ, Ba duɔ̱ɔ̱pdɛ ba jɛ go̱r ɛn duɔ̱ɔ̱pdan dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kiɛ ca dee nhɔk ɛn ɣöö bi raan lɛl a jiɛn gua̱thdan tëë thi̱n. Kä bɛ ko̱r bɛ jɛ bi tok kɛ kɔrɛ. Ca lat ɛnɔ mɛ ciɛ cuɔ̱ŋ. Jɛn mi kueth kɛ South Sudan People Defense Force kueth kɛ duer ɔni kä ɣöö ci ram kɛl mi ci jiɛn kɛ SPLM-IO cɛ wä kä South Sudan People Defense Force kiɛ dec ni South Sudan. Kɛn gua̱th ɛmɔ cɛ nyɔk wi̱c jiɛn cɛ gua̱th dan jiɛn thi̱n cɛ jɛ lɛ wä yuan mac. Ce̱tkɛ mɛn ŋa̱c kɛn ɣöö tëëkɛ rik ti ŋuan i̱ tuɔɔk. Mɛn kulɛ la mɛn di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ mɛn dia lär kä nath in kɔn la Nuääri kä nath diaal kɔn li̱w kɛ Nuääri kɛn diaal. Ca lat ɣöö ci nath ti cuɔp kɛ 6 kiɛ 6 ɛ wä nhiam ti la decni kä kɛ Nuääri bä ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn kä jɛ rɛy ko̱r ɛmɔ. Kuackɛ pekdiɛn duŋni ɔ mɛn ca lat ɣöö nɛ 6 kɛ Ramadan ɛn la kuäär decni mɛn ca yiëëdɛ bath. Kɛ jɛn cäŋ ëë tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ. Nɛmɛ a riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä Nuääri kɛ ɣöö dee gaat Nuääri dee kɛn li̱w. Nɛmɛ dee raa luäk kiɛ dee raa cum kä nath kɔn la Nuääri. Go̱n ni duɔ̱ɔ̱pdan dee rɛ Nuääri dee nɛ kɛ naŋ nhiam kɛ jɛ kiɛ dee yɛn kɛ naŋ nhiam kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan kiɛ gua̱thni diaal. Nuääri ɛŋu mi la kɛn a gaak kɛ jɛ kiɛ ɛŋu mi lo̱k kɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛ kiɛ ɛŋu mi la ran a go̱r ɣöö bɛ lua̱ŋdä bɛ jɛ nyuɔ̱th dämandɔ̱diɛn kiɛ nyiman kiɛ ramɔdɔ̱diɛn ɛmɔ. Dee gua̱a̱n ɔ dee wec dee jɛ naŋ nhiam. Nɛmɛ jɛ lär dan di yɛn ŋä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ci nath in kɔn tin te rɛy wec in wi̱ni kä Lɛr County cikɛ loc rɛy wec kɛ ɣöö ca nɛn ca mal mɔ tɔt ca jɛ nɛn rɛy wec. Nɛmɛ ɛ kɛl mɛ dee yɛn ŋä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Wa loc na wi̱c ɛ kɛl kɛl kä ɣöö ci mal ca lat ɣöö cɛ luny jɔk. Cieŋ ni mɛn ka̱n mal ka̱n a lat cin ci wec ci kɛn go̱r ɔ dee kɛ jiɛɛr rɛy wec kɛ kui̱ kä ɣöö ala kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tɛmɛ cuc naath ɛlɔ̱ŋ. Ɛn cuɔ̱cɛ cuc naath kɛ jɛ ɣöö dee na la jiɛɛn rɛy wec wä na guänh kɔ̱kiɛn. Ɔ la raan la cua ŋuk kä ɣöö a kua̱ li̱w. Kɛ ɣöö kä nath in kɔn nyieeny kɛn diaal kɛ gaat wec in wi̱ni mi mɔ a riɛk kä nath in kɔn ti la gaat wec kä ɣöö dee kɛ ko̱r dee kɛn a tuɔk gua̱a̱th mi te manikiɛn thi̱n te gaatkiɛn thi̱n kiɛ te dämanikiɛn thi̱n kiɛ te nyiemanikiɛn thi̱n. Ɛn nɔmɔ kɛɛliw ca lat ɣöö riɛk. Ɛ go̱o̱rɛ ca̱r mi gɔaa kä ŋi̱th nɛn kɔn te rɛy wec in wi̱ni ti la Nuääri kiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö bikɛ bi cuɔ̱ŋni kɛn kɛ mi gɔaa kɛ kui̱ naath ci bi cuɔ̱ŋni kɛn kɛ kui̱ kɛ ɣöö ŋa̱kɛ mɛ tëëkɛ lua̱ŋ kiɛ ɣöö ŋäcɛ ko̱r. Nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ŋ. Ci ɣöö ci raan näk ɛ jɛn ba i̱ cɔl i̱ ji̱n wut ɔ kiɛ ba i̱ cɔl ji̱ ram mi di̱i̱t mɛn di̱i̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö dee Nuäär dee kɛ cieŋädɛ kiɛ dee kɛ tëkädɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ba gaat ti tiɛni kɛnɛ manikiɛn kiɛ ŋuɛ̈ni tin kɔn dee wec lätdikä ba yiëëkiɛn ba kä bath. Nɛmɛ ɛ kɛl mi go̱o̱r Nuääri ɛn ɣöö dee kɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. SPLM-IO kiɛ South Sudan People Defense Force ɛŋu mi lotdɛ kɛnɛ diaal ɛ ti mocɛ ni Nuääri mocɛ ni kɛ riɛk. Carɛ gɔaa yɛn i̱ kɔn la Nuääri nɛmɛ dee a jɛn lär da̱a̱n dee yɛn liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ rɛy wi̱c kä Lɛr County. Ca lat ɣöö ci mal mi tɔt cɛ jɔɔc a jɛn lär da̱a̱n dee yɛn liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱r jɛ ɣöö yɛn bia jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye. Kumɛ dɛm ni wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dɛm ni wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti